Jadi pulang nanti ke rumah, ambil Al-Quran atau HP yang sudah terdownload, baca nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cari yang paling pendek. Yasin. Iko cau ni langsung ni. Sadaqallahul azim. Makkeda malaikat, runtu si 20 lakuttu. Tapi betul, namo Yasin tabaca, ko tongki bacai, dapat ki 20. Pak Nabitta makkeda seddi hurufu 10 deceng, berarti ko Yasin dua hurufu berarti 20. Direkeng bismillah na 100. Ya, nakkeda gurutta riolo, nanigi-nigi de nassempajang, de namelo moto massempajang subuh, cedde-cedde pi nattappa setang. Akkutanaki, maga memang ero pona tappa setang menurutta to, de nelo moto massempajang subuh, de nelo moto massempajang ero lima wettue, makkeda gurutta. Nasaba tau iya engkae massempajang naturungi pammase, alena monroi matinro mangoro naturungi bebbe kelo. Betul tidak? Betul tidak? Aro mette mana pelakunna? So, betul. Iya. Iya, Pung. Supaya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala sawaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi qail fi kitabihil aziz. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Jazallahu anna sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Amma ba'd. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, insyaallah ikkeng maneng engkae hadere napakalebbi manekki Puang Allahu Ta'ala ri lino makkutoparo matti ri ahera. Temmappettu ripatarakka tanra asukkurusetta, nassabari temmappettunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki pappenyameng. Kemarin sore lokkaka rumah sakit. Hampir iya manenna onrong leu'na ro riasengnge pasien, cedde-cedde pi napenno. Alhamdulillah, idi engka mopi nawereng aseha-sehakeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iyaro mammekko e seha-seha maneng moki. Oh, alhamdulillah. Makkutoparo risukkurusi nassabari wettu iya engkae nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa masagena. Wedding jaji matebbe keluargata melo to hadere ri lalenna iya deppu-deppungetta, naikia nassabari seddi urusan iyagega uzur sehingga de'i gaga ri lalenna iye addeppu-deppungetta nasaba engkai de namasagena wettunna. Idi, alhamdulillah, engka mofiro asagena wettue. Makkutoparo tebbe'na pappenyameng iya engkai mupa nawerekki Puang Allahu Ta'ala, yang natantangi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko melo'ki ro nrekeng-rekengi pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, tentu de gaga mulle nrekengi nasaba tebbe'na. Narimakkuannanaro de gaga makessing riala rampe-rampe pammulang ri lalenna iya siruntuketta sangadinna alhamdulillahi rabbil alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama masse lao ri tau kaminang napojinna Puang Allahu Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae ri laleng rampe malebbi'na puraki naparingngerangi kurang lebbi 1400 taung mapura laloe. Makkeda Nabitta, "Aksiru zikra hazimil lazzat al maut." Patebberi laleng mengngerangi pappettunna maneng nyamengnge, iyanaritu amatengeng. Jamaah takziah mamuare engka manekki namasei Puang Allahu Ta'ala. Narekko maddeppu-deppungekki bangsana iya acarata wennie, biasa riaseng takziah, tentu pura ripahanni makkada, de gaga tu melo maladde carita sangadinna amatengeng. Makkutoparo agi wedding ipassadia, bara kuammengngi matti, yakko siruntu'ni ro amatengengnge, engka wedding itiwi doko-doko temmawari mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji makkoli-kolini ro dallele'na tengkalinga. Naikedi rupa tauwe nasaba engka sifa-sifa ipaddibola riasengnge takkalupa, Jadi iyaro makkolingi ko deceng, makkeda to panritata makessing. Ya de nawedding makkoling iyanaritu ja. Yako deceng pede ipakkoling pede makessing nasaba pede matebbu appalang. Jadi ko engkaro matti dua tellu dallele urampengekki napurani tengkalinga, insyaallah mancaji pappakkeasse paddissengeng yarega teppe, yako engka sipale baru insyaallah mammuare wedding riala laleng baru asalamakeng linota makkutofaro matti akhirata. Iyaro riasengnge ammatengeng mancaji seddi caritanna Puang Allah Ta'ala di ada-adanna ri akorangnge yang engka perlu mancaji perhatian. Nasaba magai matebbe aya'na. Saisanna melo wala pabbuka bicara lalenna iya siruntuketta di suro Al-Anbiya ayat 35. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Tungke-tungke manynyawai naseng Puang Allah Ta'ala, de tennaponeddingina yarega de tennaolana riasengnge al-maut yarega mate. Perhatikan maneng ki engkae hadere koe, alhamdulillah mannyawa maneng moki wita. Ade to tagaga to tudang koe de nannyawa. Betul atau tidak? Nah, berarti engkae hadere koe tuo maneng mopiki. Pabbennengngi engka koe hadere de nannyawa, tania tau tu mappake tau-tau. Mannyawa maneng moki, Puang, alhamdulillah. Naikia iyatu nyawae, komoto tu messu muttama, messu muttama, messu muttama, engka matu sewa wettu nessu de nattamana. Iyanaro matu wettue na engkai to makkitae marengkalingae makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Nasaba nessu de nattama, iyanatu riaseng mate. Nasaba iyatu tuwoe nrewe mutoi ri assalenna iyanaritu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu nangka pasenna to panritata makkeda, idi de'na weddikki mitau mate. Ko parellui uddaniki ri mate. Nasaba magai, nanigi-nigi uddani ri mate, iyatu nala laleng pabbuttiwi uddaninna di Puang Allah Ta'ala. Pakongka to makkeda uddanika di Puang Allah Ta'ala natea mate, mabbelle tu uddani. Nasaba magai, iyapa to mulle siruntu tongeng-tongeng narekko pura riola dasengnge amatengeng. Nekia, aja tosi nasaba de to mitau mate, liwa tosi terruta mate. Ategai taro liwa terru'na mate, nasappa metto matengengnge. Naisseng makkeda ko minuki racung, mateki. Ternyata nacoba-cobai, nasaba magai liwa terru'na. De to nawedding. De naweddikki mitau, bahkan liwa tau, de to nawedding taliwai terruta. Idi to mateppai naseng to panritata, parelluki passadiai aleta mate. Pabbeda tu tau sadiae nennia tau de nasadia. Beda kalau siap-siapki nennia didadai. Biasani wara akkalebarakeng makkeda, beda tu ko meloki lokkai Makassar, ko sadiaki nennia didadaki. Ya ko meloki lokka Makassar na siap-siapki, na telponi silessuretta unninna makkeda, "Assalamualaikum silessureng, besok jam 9 engka tu oto melo jempuki, nasaba meloki lokka Makassar." Yakin dan percaya wenninna ro passadia memenni aga melo tapake. Siaga doi melo tatiwi, teki melo mabbenni Makassar. Magi nasaba ada persiapan. Tapi ko didadai kira-kira. Sementara matinro mopiki nangka sopirie sittaki pole di laurengnge makkeda lokka Makassar. Apa yang terjadi? Wedding jaji de tassulara lokka Makassar. Magi nasaba mendadak. Makkutoni ro matengengngi. Kan dipaham makkeda iye lino allaleng-lalengeng. Jadi dialani akkalebarakeng lokka Juppandang allaleng-lalengeng mato. Yako iya patelo toba kongkani malaikat maut, aga melo tatiwi kira-kira mangolo di Puang Allah Ta'ala. Jadi sebelum waktu itu tiba, nasaba de telettu taridasengngi ajjala, de telettu taridasengngi amatengeng, siapkan mulai dari sekarang. Aja makkeda matoana, pede matoa te pede sadia, Pak, tidak mungkin lisuki malolo. Idi ro malolo itu makkeda, macoa paka, nasaba matebbe matoto malolo mate. Jadi, idi engkae koe maccaramae makkutopa oro marengkalingae, mulai malam ini ako depa pale tasadia mate, mulai malam ini persiapkanlah bekal untuk menghadapi yang namanya kematian, nasaba de temateta. Jadi, iyaro parellu tuli diakkutanang ri aleta. Iya kessinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba disambungenna ro aya'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tuwoko tu ri linoe, bahkan musalai linoe, engka tu dua atoro'ku." Makkeda ro mai gurutta riolo, nanigi-nigi pahang iye duae atoro, sambunganna denre ro dallele engkae pura bacakaki, pasti tennang iya tuo-tuongenna ri lino. Tapi nanigi-nigi de'na melo baca Akorangnge, de'na melo mateppe, makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda, iyanatu to fusa di linoe, matebbe sussana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Nennia upancajiwi tu sussae nennia sennangnge. Jadi iya lino onronna metto te masussa, onronna metto te masennang. Taddampengekka Puang, tadi saya dari Panyula. Saya kebetulan tadi sore ke acara akikah. Saya yakin dan percaya, iya ro engkai punna acara, engkai mario mennu sama engka to barunna iyanaritu anak lolo. Betul tidak? Kemudian lokkasa di daerah Waituo, ada juga teman di situ akikah. Saya yakin dan percaya, masenna to kuro nasaba mage akikah. Tapi begitu kita sampai di tempat ini, kita saksikan ananda almarhum, ya, meneteskan air mata. Kenapa? Bukan air mata bahagia. Saya yakin itu air mata sedih, kerinduan terhadap orang tua. Jadi, koi onrongnge nateppi paccoba riasengnge sussa. Jadi, iyaro riasengnge asennangeng nennia asussang, iya mottoro belo-belona lino. Itu nakkeda to panritata, aja mutuli tangngai te atuo-tuongenna. Nasaba wedding jadi, iya muasengnge masennang masussai, iya muasengnge masussa masennangngi. Iya makessingnge urusu toni halemu. Icawani tu. Pangkatengeng toha tau, de nangka maccamming na tauwe tuli nauja. Iya nangka sala-sala di tau yaga naseng, "Manu ta mappenya ta inge'na." Aca cammi ko coba, siapa tahu idi mappenya moto inge'ta. Menangka singe'na te murusu nangka moto inge'ta. Iyaro masalahta di makkokkoe. Engkana to melli oto, gello pa dita dia tutungenna melli si oto. Engkana to menre umroh, alhamdulillah di menre si umroh. Engkana to manu, alhamdulillah, alena masussa. Ko engka si sahabat-sahabatna, tetangga-tetanggana tiba-tiba nakenna paccoba kebanjiran, innau yanunna, langsung makkeda, "Susah bro dita." Semua anggapan kita belum tentu benar. Magai? Iya diasengnge susah nennia sennang, tengkalinga Puangnge. Tale status. Iya diasengnge susah nennia sennang, tania naitae mata, nekia iya napuneddingi ati. Upakkuli pemeng supaya masuki, denre pa tajekki. Tamaki, iya. Mohon maaf saya tadi, oh, bohongaki. Iya. Iya riasengnge sennang, iya riasengnge susah, tania naitae mata, nekia napuneddingi ati. Ajana dipakkuli wekka tellu pa mangate mero de ceramah. Matu pina di anu, pura pi ceramah nappa tolokko makkutanangi ko, insyaallah uwai ngerraro magi nasaba status mupa mammula sai mawali status yaro. Kalau bahasa Melayunya kan, kebahagiaan itu bukan apa yang dilihat, tetapi apa yang dirasa. Begitu juga kesusahan, bukan apa yang dilihat mata, tapi apa yang dirasa. Niro diasengnge rasa pappunedding, idi maneng punna, idi maneng matoroi nasaba pattulunna Puang Allah Ta'ala. Iyatu napagguruki Nabitta sikkiri, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Iyatu sikkiri pappatennang. Jadi pakkoli-koling ero supaya maccaki macculei lino. Paya ko lino macculeiki, ai masussaki. Tapi ko idi macculei lino, insyaallah tenang-tenang moki itu. Begitu kita susah, sabar. Jadi pasekku lokka ri seluruh keluarga besar tomatoa malebbi'ta Ibu Hajjah Astina, Allahu yarham, mammuare engkaki tarimai elo'na Puang Allah Ta'ala. Sedih, yakin sedih. Kenapa? Tomatoatta, keluargata. Tetapi attarimangnge parellu toi parakai, nasaba magai semua kejadian yang terjadi elo ullena maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi ataki, diatoroki, sabbaraki narekko nateppaki paccoba ri sesena sussae. Makkutoparo ko nateppaki paccoba ri sesena sennangnge. De'na weddikki taliwa-liwa. Aga pale pabburana, aga pale lalenna? Sukkuruki. Tega riaseng to sukkuru, nanyameng-nyamengi ro derengngengngi di Puang Allah Ta'ala, nainappa nyamenna, napalemba toi lokka ri padanna rupa tau, nainappa natingkatkan ibadana, iyanaro riaseng to sukkuru. Iyako engka tau diarengngi di Puang Allahu Ta'ala oto na alena tommi tuli pake, de'na lo mappappinrengangngi. Tania to sukkuru asenna ro, tau sekke. Engka to ta to melli oto, taddampengekka, tidak bermaksud menyinggung siapapun. Nataro mono otona di bolana lowong. Nappai nabosi, mammotoro lokka di masigi. Makkeda gurutta riolo pudangngi, makkeda de' gaga tu oto masemmeng. Tau mi masemmeng. Pake otota lo ko mabbere jama ku bosi, nangka to appalanna aja mutuli taroi kuro. Betul tidak? Iya. Jadi ko engka otota na bosi ki lo abbere jama, lokka ki, pake. Anakta lo lokka sikola na bosi, antara pake oto, silalona pole bissai. Bissai si. Pa makkumettoni ro dasengnge atoro'na, iya suroki melli oto. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya lino pasti. Kadang ki tersenyum, kadang ki juga menangis. Memang begitu. Kadang ki ro seddi masussa-sussa, kadang toki seddi masennang-sennang. Memang begitu. Jurusnya cuma dua. Tatiwi lisu ye. Sabbara nennia sukkuru. Ko maccani mancaji tau sabbara nennia sukkuru, idi na tau tu maccule lino. Aja na tala maneng status, Pak. Penno tu HP ta. Ya, tinggal foto na bawa makkeda silahkan undang ini. Ya naro mala status. Aja naro mega muka kata-kata matebbe di Google. Iya, jadi iyaro lino tomatoa malebbiki akan terus bermain di sisi ini. Aga? Syarri wal khair, susah dan senang. Tapi naparingngerangi Puang Allah Ta'ala, dicappana ayana, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ilaina turja'un." Nennia rewe manekko tu matu mangolo ri Puammu. Raji'un menurut para ahli tafsir Al-Quran, bettuanna nreweki mangolo, melo maneng pertanggungjawabkangngi agi-agi engkae pura tajama ri lino. Jadi poinnya di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, rupa tau, mate ko tu. Rupa tau, monro ko ri lino, susah senna tu mola, tapi engngerangngi matu cappa'na pertanggungjawaban." Jadi masussaki ri lino, masennaki ri lino, pertanggungjawabanna matti ri ahera. Iyaro parellu mancaji tangnga marilaletta ri lalenna iya lebo'na lino. Yako maccarita pertanggungjawabangngi tauwe, tentu maccaritaki ri dua pasal bawang. Aga ero? Parenta nennia pappesangka. Bahasa akoranna, yako meloki salama, ancajiki tau takwa. Aga diasengnge takwa? Mapanreki yarega maccaki jama parenta nennia niniri pappesangka. Jadi kita bermain di dua itu saja. Jadi iya wennie, apa pikkiriki? Yako depa nengka tapikkiri, apa pikkiriki? Makkeda Umar bin Khattab, "Hasibu qabla an tuhasabu." Timbang-timbang alemu rimunri dena natimbangki Puang Allah Ta'ala. Apa ko idi mopa tu timbang-timbang aleta, wedding mopiki diparakai. Tapi ku Puang Allah Ta'ala namatu timbangki di esso rimunri, degaga, mattarima maki bawang. Nabatena ro Puang Allahu Ta'ala makkamala tengkalingi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Decenna mo maga beccu'na yang kai purai jamai lino, meskipun seberat zarrah, de tenna fitatta Puang Allah Ta'ala pamale'na, makkutoparo ja, namo maga beccu'na yang ka purai tajama ri lino mappada zarrah, de tenna fitatta Puang Allah Ta'ala pamale'na. Bayangkan kare. Iyatu nakkeda gurutta, hati-hati ko metto atitta, mette timutta, kedo lanro aleta, mattangnga matatta, marengkalinga docculitta, mappikkiri akkaletta, mappunedding atitta, magai beccu maraja nacata maneng Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meloki pakkegunai, pastikangngi makkeguna ri decengnge, bara kuammengngi deceng tono alekakki Puang Allah Ta'ala. Iyako pura pale mupakkeguna ri jae, tobaki magatti, nasaba engka muitu maraja Puang Allahu Ta'ala nawereng addampengeng atanna. Coba. Nah, kira-kira tatanai maneng aleta. Tatimba-timba gare aleta. Selama mungkin, mohon maaf, 70 tahun, 80 tahun, mungkin ada 60, engka kapang umuru-umuru 30. Tatimba-timba gare aleta, tegae na matebbe deceng, naja pura tajama. Nasaba iyaro timbangeng-timbangengnge makkeguna tu matu di akhirat, berpengaruh kalau bahasa kita sekarang. Aga pengaruhna ro dasengnge timbangeng? Melo disappa, diukkuru matane'e nennia maringengnge. Nasaba makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di Al-Quran surah Al-Qari'ah, "Fa amma man thaqulat mawazinuh, fa huwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuh, fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah." Matti ri esso ri munri naseng Puang Allah Ta'ala, ko itimbangngi decengnge na jae, matane moi decengnge na jae, onrotta iya engkae tajekki riasengngi rodia, makessing papponeddingngi narekko yattamaki, makkeda fattafsere bettuanna suruga. Narekko matti ri ahera itimbangngi decetta na jata, maringengngi decetta, matanei jata, onrong iya engkae tajekki riasengngi neraka Hawiyah. Agaro daseng neraka Hawiyah? Narun hamiyah, api mallumpa-lumpa. Aja matinro. Pak dewa kelo mangngajika. Iya. Puang Allah Ta'ala ro makkeda. Jadi ero rasa timbang-timbang, ero ko ditimbang-timbang aleta makkeguna matti. Jadi timbang memang ni aleta sebelum matu natimbangki Puang Allah Ta'ala. Ya ko idi mo timbang aleta, insyaallah ada kesempatan tobat parakai aleta. Tambah-tambai ro timbang-timbang decetta, kurang-kurangi cedde timbang jata, bara kuamma matti ri ahera matane mui decetta na jata, onrotta tajekki diasengngi rodia, dan mudah-mudahan kita tidak termasuk orang-orang yang menghuni neraka Hawiyah. Amin ya rabbal alamin. Tapi caranya harus accoeri parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ako maccarita deceng ite ja, tafaham manenni we. Tapi saya ingin kasih satu ayat, mamuare wedding mancaji modala, ye seddi ayat mancaji lise ammala-ammala makessitta, silahkan dilakukan yang tiga ini, insyaallah memperberat timbangan kebaikanta matti di akhirat. Ada di dalam Al-Quran surah Fatir ayat ke-29, nanti dibuka, mudah-mudahan tidak salah. Saya kadang salah menyebut nomor surah, nomor ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur." Lise'na iyae tellu ammala sole, seddi jancinna Puang Allah Ta'ala sebagai bentuk balasan. Jadi mammula iye wenni taparakai iye lise'na iye dallele'e. Nomoro seddi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah." Nanigi-nigi, sitongenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanigi-nigi tuli baca kitta'na Puang Allah Ta'ala. Tega daseng kitta'na Puang Allah Ta'ala? Akorang. Nanigi-nigi tuli mangaji. Jadi mulai malam ini agendakan untuk membaca Al-Quran. Seddi toiga ayat, dua toiga ayat, tellu toiga ayat, seddi toiga ajus, lebih banyak lebih baik. Nasaba ero Akorangnge makkeda Nabitta, "Man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsaliha, la aqul alif lam mim harf walakin alif lam harf wa lamun harf wa mimun harf." Nanigi-nigi naseng Nabitta baca seddi hurufu ri kitta'na Puang Allah Ta'ala, Akorang. Ya? Seddi hurufu nawale Puang Allah Ta'ala sibawa seddi deceng, iyaro seddi deceng napalleppiki Puang Allah Ta'ala mancaji 10 hasanah, iyarega 10 deceng. Seddi hurufu ibaca, 10 deceng narengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "La aqul alif lam mim harf." De wakkeda alifu lam mim ro seddi hurufu. Nekia alifu seddi, lam seddi, mim seddi. Jadi ko mangngajiki alif lam mim. Siaga taruntu? 30. Ko direkengngi bismillahna, bismillah 19 hurufu. Berarti 19 kali 10, 190. Itambah 30, berapa? 220. Bismillah bawa sibawa alif lam mim, 220 narekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namagi naliwa kuttutta mabbaca Korang. Yako HP moto'na, mana HP-ku? Lo si matu matinro, cas HP-ku. Iya nama sola layarna HP-na de matu nulle perengi de natiwi loka di servis HP. Magi nasaba de tolle mita HP. Tapi Akorang, naudzubillahi min dzalik. Ya muna bukai ku ramalangi ku nabuka toi. Itu pun ko ramalangi mangaji na cau-cau Valentino Rossi mabbala. Alif lam mim. Dzalika muttaqin. Alladzina alamin. Makkeda malaika, dega muruntu. Selesai si tau ramalang, nataro si Akoranna. Padahal jancinna Nabitta, ko Nabitta janciki pasti yakin dan percaya. Pasti makkoro. Jadi ro matu padi ko lisuki di bolata ini, saya selalu sampaikan, amalkan ini. Ya ko liwa tekkota, ya passa-passa cedde, pa dipassa metopa tu naulle. Idi makkokko sitongennae na de taulle massarang akorangnge ko ero moki pakkeguna ro teknologi, pa engka seddi bara de taulle massarang aga ro, HP. Download ki ro aplikasi Al-Quran. Sebelum ma-TikTok ki, sebelum ro Facebook ki, sebelum, jadi pulang nanti ke rumah, ambil Al-Quran atau HP yang sudah terdownload, baca nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cari yang paling pendek. Yasin. Ini ko cau ni langsung ni. Sadaqallahul azim. Makkeda malaika, runtu si 20 lakuttu. Tapi betul, namo Yasin tabaca, ko tongki bacai, dapatki 20. Pak Nabitta makkeda seddi hurufu 10 deceng, berarti ko Yasin dua hurufu berarti 20. Direkeng bismillah na 100, Yasin, sadaqallahul azim. Pitung esso mutu nakkeda malaika ubaca siseng ko Yasin. Muatteru siseng. Menang kato tuli Yasin, buana fakkoli na fakkoli. Menang wedding makkoro tomo-tomo malebbiki. Ya, sulle-sulle lengnge, engka mu wal Qur'anil Hakim. Sampai seterusnya. Jadi ko esso-esso moki tasseddi aya, anggaplah Alif Lam Mim hari pertama, Selasa, Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin hari kedua, dan seterusnya. Insya Allah, ko esso-esso moki engka tu matu sewa wettu natalettu di minal jinnati wan nas. Daripada de nangkaki mangaji. Ya, seayat ndak apa-apa lah, de namaga, yang penting mangaji moki, iyaro napabinasa. Dan orang akan sangat bahagia kalau selalu bersama Al-Quran. Tacoba-coba gare, pokoknya kue tadampengekka, siapa tahu ada yang banyak sekali ro masalahta di dunia. Ya, matebel ada siro susaiki lino, mengganggu hati, mengganggu pikiran. Coba, mulai besok, aja na engka tasalaiki ro essoe sangadinna puraki baca siajusuna Quran. Coba, mulai besok, apperengi gare siulenna tabaca coba ro. Di hari ke-31, saya yakin dan percaya, engka tu nawerekki Puang Allah Ta'ala, de nengka taruntu di hari-hari sebelumnya. Coba nih. Siap, Ibu? Wah, cakkordu manekki dita Quran dulu. Siap, Puang? Alhamdulillah. Mudah-mudahan nalomo-lomoki Puang Allah Ta'ala mangaji, nalomo-lomo tu paccaramai. Amin ya rabbal alamin. Jadi amalan pertama supaya matane timbangatta, perbanyak membaca Al-Quran. Masih bisa lanjut, Puang? Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqamus shalah," nenni assempajakki. Saya langsung saja ke ayatnya. Ini materi yang paling sering saya angkat di ceramah takziah, Pak. Iyaro seng sempajang. Pede dia pangajaka sedih, pede matebbe to tak tahu de matona tertarik massempajang. Dengan berbagai alasan. Saya langsung ke ayatnya supaya ro de takkeda alena mi ro makkeda. Saya langsung ke ayatnya. Saya tidak sebutkan surah dan ayat supaya cepat selesai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqamus shalah," nenniya patettongi sempajangnge atakku, "Inna shalata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Nasaba iyatu sempajangnge ri tau mateppe'e pura ripattentu wettunna. "Aqimis shalata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda." Assempajakki atakku ri wettunna lesang matanna esso engka loro sibawa assara, ri wettunna mattama wenni engka mangngaribi sibawa issa. Wa qur'anal fajr, nennia sempajang subuki. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Nasaba iyatu sempajang subuh nasibawaiki nasitangnga-tangnga ri malaeka. Puang Allah Ta'ala makkeda. Ya, nakkeda gurutta riolo, nanigi-nigi de nassempajang, de namelo moto massempajang subuh, cedde-cedde pi nattappa setang. Akkutanaki, maga memeng ero Puang nattappa setang menurutta to, de nelo moto massempajang subuh, de nelo moto massempajang iyaro lima wettue, makkeda gurutta. Nasaba tau iya engkae massempajang naturungi pammase, alena monroe matinro mangoro naturungi bebbe kelo. Betul tidak? Betul tidak? Aro mette maneng pelakunna. Betul. Iya natu nakenna ustaz. Bebbe meloku sosso nataro tinro. Coba. Jadi, iyaro sempajangnge wettu bayana. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala di surat Toha ayat 132, saking pentingna riasengnge sempajang. "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Nennia suroi keluargamu massempajang, "wastabir 'alaiha." Nennia sabbaraki, sabbaraki massuro. Aga bettuanna idi lakkaiye, aja taita bineta manontong TV nabbatta di masijie, kebbi-kebbi makkeda, "Eh, ummi, eh, sayang, eh, makna, aro tebbang, lokaki massempajang yolo, nappa lanjut tu jama-jamammu." Iyaro diaseng wa'mur, disuruh metoki massuro. Begitu juga kita istri, aja taita lakkaita neso lampe tolena minum kopi manre sanggara. Suro makkeda etta, "He, bapak e, sayang e, aro tebbang, lokaki diolo massempajang, matu utambayaki sanggarata." Makkuro? Begitu juga kita orang tua, aja tete anakta mappesso HP, maggame sibawa sahabakna, maccule sibawa sahabakna, batta di masijie, panggil. Nah, sholat. Atau terserah aga kalimata ada werekkadata. Tapi syaratna naseng Puang Allah Ta'ala, "Wastabir alaiha," sabbara. Eda sengnge sabbara, de'na kapese, de'na peppe, de'na dempe. Eda sengnge sabbara massuro bawang. Dan yang terpenting sifat-sifatna to sabbara, de'na cau. Eda sengnge to sabbara, isure Senne, de'na elo, sure Salasa. De'na Salasa, sure Araba. De'na elo Araba, Kammisi. Minggu ini tidak mau sholat, suruh minggu depan. Bulan ini tidak mau salat, suruh bulan depan. 2025 de'pa na berhasil ki suro massempajang sampai 2026, 2027. Kapan selesai, Ustaz? Ya ko tania alena mate, idi pa mate napa selesai. Ah, iyaro naseng to sabbara. Ya ko napaki siminggu suro anakta massempajang na de'na elo makkeda, "Eh, cauna Ustaz. Bateku naseddi." Aga batemu napi siminggu? Ya nasengngi bate lettu mate. Baru essa mancaji usaha betul-betul. Wastabir alaiha. Magi naliwa pentingna ro sempajangnge. Nah, ayat selanjutnya, itu Akorangnge gelona wede aga guru dibaca, Pak. Engka manni koro kunci jawabanna dasengnge atuo-tuongeng lino makkutoparo ahera. Tapi matebbe tau tidak tertarik dengan Al-Quran. Makkeda koro ayatna, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." De'na parellu dalle Puang Allah Ta'ala di idi, idi parellu dalle ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda to panritata, napasitampe Puang Allah Ta'ala ro sempajangnge nennia dalle'e, nasaba itu sempajangnge engka hubunganna sibawa dalle'e. Aga hubunganna? Nabitta makkeda, "La yazulu qaumun yata'akhkharuna yuakhirahumullah." De'ro seddie kaum, seddie tau nammatu-matukangngi sempajangnge gangkanna mammatu-matu toi dalle'na. Barang siapa yang selalu mengakhirkan sholat, dia sedang mengundang rezekinya diakhirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta makkeda. Yaitu nakka elok-elona fattasawufuta makkeda, nanigi-nigi makessing sempajanna, makessing toi tu linona nennia ahera'na. Nanigi-nigi makessing tongeng-tongeng sempajanna, madeceng toi tu linona nennia ahera'na. Nanigi-nigi masolang sempajanna, masolang toi tu linona nennia ahera'na. Nanigi-nigi tuli massebbo massempajang, massebbo to dalle'na. Pangka to tu tau matinulu loko massempajang tapi masbu, masbu. Ya topa lo mattama ko bakalimangnge, Allahu Akbar. Napi mapperi-peri majenne? Mage de musadia denre, namu engka le mutebbang, kamu jarak, azan dan iqomah, kamu udah sekama, mage na takabbere pi mange na mapperi-peri. Majenne. Kalau sesekali tidak apa-apa karena uzur, tapi ko sossoi taala jama-jamang, ini mengundang rezekiku, rezeki kita juga dimasbukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kongka ko marekke-rekke tasri dalleta magampang, Pak. Pak paresi sempajatta maga-maga tu. Tapi mohon maaf ibu-ibu di, de tanai diwasa ya, tapi ini pesan dari guru saya. Makkedai, jaga-jagai makkunraimmu na, nasaba makkunrai itu matebbe mammatu-matukangi sempajangnge. Tana toi diwasa po, tana toi didi, makkunrai saisa, itu nakko maneng. Tapi ini pesan guru saya. Magi nasaba makkunrai memang banyak anunya. Misalnya mohon maaf, sudah ki halangan. Biasa tu dilupai ki paressai. Nah, sebenarnya kita sudah bisa sholat zuhur, tapi makkedaki baja siseppi, takkalakna moa. Padahal sudah bisa zuhur, berarti zuhur madosani, asar madosani, mangaribi, isya, maghrib. Nanti zuhur berikutnya mau ki sholat, berarti empat sholat yang kita tinggalkan. De'na tammatu-matu, de' meto tajamai. Kongka botting jana. Iya, na makkunrai nangka botting. Saya waktuku menikah, wakkada meto, kada ko de' mulle paja itu ndi, make up na, de' nasaba de' mulle majjenne na wettu sempajang, lebih baik masaraki mako ke buda apa koro. Addongo-dongoreng lokka botting kede, ada massembah, ko narapi sempajang, iya suro ko mabbeda. Ajjumata ko. Jadi ero bineku alhamdulillah lo mengkalinga ada, Pak. Coba de nengkalinga ada de gaga ero yaseng hari pertama dan terakhir. Tapi alhamdulillah de to nakkeda oke, Pak, cedde iya mapeddi ulukku. Tapi kada iye pale. Akhirnya apa yang terjadi? Matebbe tamu, kami masuk untuk sholat. Saya, iya. Jana status. Tapi ko meloki matu pi. Jadi kan banyak tuh mega wita, Puang. Jana makkeda keluargata, keluargaku sendiri biasa makkeda ka, "To aga ina? Wettu sempajang na denre pasti natudang na de to nahalangang, berarti de nassempajang tau ye gara-gara botting." Itu yang masalah sekarang, Puang, sebenarnya. Biasa kita makkeda, "Eh, de to namaga, ade maga." Seddi sempajang na tattungka salai, masalah di sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kamma nasaba ero sempajangnge, mohon maaf, lambaki narekko keturungan Puang Allah Ta'ala. Engka si matu keturungan de si natula palalo tapi matula palulla. Bisa jadi gara-gara satu sholat itu yang kita langgar secara sengaja. Sengaja mettoki de talo massumpajang, Pak. Iga suro mabbeda umpe. Iya. De to ka tersinggung, Puang? Iya, ko engka tersinggung paja ini. De to, Pak, di. Lanjut sedikit. Iya. Jadi, sempajaki apapun kondisi itu, sholat, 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 sholat. Sholatki. Nasaba berhubungan dengan rezeki. Nah, iyaro rezeki, iyaro tuli tasappa di lino. Sehat, jama-jamang, dui, itu semua rezeki. Kesempatan, peluang, itu semua rezeki. Dan ternyata sholat sangat berpengaruh terhadap rezeki itu. Jadi parakai sempajatta, insya Allah, naparakai mutu dalleta Puang Allah Ta'ala. Engka totota pale sogi, yakin akan kaya dan kekayaan itu bermanfaat dunia akhirat. Yatu pale ko de gaga totota maci sogi, Allah akan cukupkan kebutuhan kita. Parelluki engka nakiringaki Puang Allah Ta'ala, barakka'na tajagai sempajangnge. Sholat. Status. Jadi lu pikiri makkeda asli upau. Paya ko maccarama ka de ka konsep, Puang, aga engka ko ero messu. Kenapa ko konsep takkalupa ka? Justru ko makkonsep ka, justru aga asli upau ye. Tapi kalau begitu keluar, keluar saja, tapi de to na sembarang messu, insya Allah. Dasarnya ada di Al-Quran, engka di hadis Nabitta, makkutoparo pappangajana to panritata. Jadi sudah dua. Dan saya tadi janjikan tiga dan saya harus selesaikan. Apa tadi yang pertama? Al-Quran. Ngajiki, Puadi. Yang kedua? Sholatki. Wajib jalan, sunnah ditambah-tambah. Insya Allah, mabarakka tuo-tuongetta. Yang ketiga sebagai penutup, amalan yang insya Allah akan memperberat timbanganta di hari kemudian. Aga ero? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Nennia abberemmu saisa waramparammu ilalenna Puang Allah Ta'ala, ada dua pilihan, sirran wa alaniyah. Mau sembunyi-sembunyi silahkan, mau terang-terangan juga silahkan. Tega rasa sembunyi-sembunyi, lokaki masijie, parekantoki doi 100 sebbu, dega mitaki kasih masuk ke celengan, itu namanya sembunyi-sembunyi ataukah sir. Wa alaniyah, kita perlihatkan boleh. Melliki nasi kotak, kemudian bagi-bagi depan masjid setelah sholat Jumat. Kita istilahkan Jumat berkah, itu juga boleh. Tapi pasenna Imamul Ghazali, makkeda Imamul Ghazali, kalau mitauki, ini poinnya ya, ko mitauki pale naompori diasengnge lasa ati, apa itu lasa ati? Melo diaseng ria, lebih baik sembunyi-sembunyi. Tetapi kata guru saya, lakukan dua-duanya supaya aman. Diparentaki di Puang Allah Ta'ala untuk sembunyi-sembunyi jama toi, parentaki Puang Allah Ta'ala untuk mappanessa-panessa supaya naita manengngi tauwe nalai contoh juga silahkan. Itu pesan saya punya guru. Jadi, aja tamasekke, itu ji kesimpulannya. Iya. Aga bahasata ko makeddi. Ya, apa-apa sumuki. Ya, ko wedding ero setiap hari ki keluarkan uang. Tadampengeng ka Puang, loka makkutana, mau tidak rezekita dalam bentuk uang lancar? Eloki, Puang? Saya kira ku itu rupata lancar maneng dalle, tapi mau lebih lancar lagi? Eloki, Puang? Coba pelihara ini namanya sedekah waktu subuh. Wah ya, saya amalkan betul ini, Puang, luar biasa efeknya ini. Ternyata usappa haddese'na, kutanang di gurukku, di teman-teman mengajar di Atira, wa ka kutanangi, makkeda engka mero haddese'na diasengnge sedekah subuh, makkeda engka. Apa hadisnya? Tolong dengarkan ini supaya engka akkatennitta untuk jamero jama-jamang diasengnge sedekah subuh. Makkeda Nabitta, engka dua malaika tuli nautus Puang Allah Ta'ala no ri lebo'na tanae. Dan ternyata ero dua malaika natugaskangngi Puang Allah Ta'ala untuk millau doang. Ya baro najama millau doang bawa, de naccata amal baik, amal buruk de. Millau doang bawa jama-jamana nappa menre si. Bajar ko ele di mana pun pagi mereka turun dan kerjanya cuma satu, berdoa. Nah, ku Puang Allah Ta'ala parente no millau doang, berarti itu doa 100% pasti dikabulkan. Payamuna no, na parente Puang Allah Ta'ala. Dan kalimatnya juga sudah dititipkan, tinggal diucapkan, Puang Allah Ta'ala makkeda utarima. Dengarkan ini doanya. Yang pertama malaikat mengatakan, "Allahumma a'ti munfikan khalafa." Mudah-mudahan tidak salah redaksinya. Eh Puang, tasulleangngi ro tau engkae mabbere. Maka di Puang Allah Ta'ala utarimani. Jadi orang yang bersedekah di waktu pagi itu pasti diberi ganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat kedua juga, mohon maaf, yang pertama tadi malaikat berdoa tentang kebaikan. Yang kedua, lain tu doana. Aga nellau ro malaikat kedua, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Eh Puang, paccapui la sekke. Maka di Puang Allah Ta'ala, oke. Jadi ko engka tau na bola air dasengnge sifat-sifat sekke, yakin dan percaya tuli cappu gitu, namu matebba kata tuli cappu to. Kenapa? Ada malaikat yang selalu mendoakan dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima doanya. Jadi ko melo ero tuli nasulleaki Puang Allah Ta'ala lancar-lancar dan terus meningkat kita punya namanya keuangan atau rezeki yang lain, biasakan sedekah di waktu subuh. Kapan waktunya, Ustaz? Ya dasengnge wettu subuh. Ya nattamana batte subuh, wettu subuh ni senaro. Iya pa nacappu ko mompo matanna essoe. Jadi kita boleh begitu masuk ke masjid, masukkan ke celengan. Ya, boleh iringi dengan doa apa hajatta. Insya boleh, dibolehkan oleh para ulama. Ya ko de pale gaga ya, ini bawa puang. Aga lo tareka, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Pokoknya idi wakkatta Puang mabbereka nasaba parentata, engka haddese'na pole Nabitta, urennuang iro illo doanna malaikae. Terserah idi. Ko eloki pale makkeda pura massumpajang subuh, masiri ka sedding. Ya, nanti kita sudah sholat subuh, baru kemudian masukkan di celengan masjid. Coba ini, aja tengkalingi bawang. Mulai besok ya, ko de'pa tarutin, mulai besok coba setiap hari bawaki uang. Start dari angka 1.000 rupiah. Ya, ko de' pale taulle langsung 100.000, sisebbuna. Mulai dari 1.000, 1.000, 1.000, 1.000, 1.000. Insya Allah, tidak menunggu waktu lama, taseddi-seddi tu anunna, barakka'na. Ya, ko menrenre ni gas memeng ni, aja na sisebbu, langsung ki 50.000 ko engka dalleta. Ko de' gaga pale minimal 5.000, 10.000. Yang penting setiap hari. Nasaba tu Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, cedde na mannennungeng, lebbi napoji Puang Allah Ta'ala daripada matebbe neki hanya sesekali kita lakukan. Jadi, 1.000 tiap hari itu lebih berharga, lebih napoji Puang Allah Ta'ala daripada, mohon maaf, 100 juta, tetapi hanya di bulan Ramadan saja. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ketiga amalan di surah Fatir ayat ke-29. Ya, ko tajamai ro tellue, mangaji ki esso-esso, sempajatta dega masalah, massidekka toki esso-esso. Apa janji Allah? "Yarjuna tijaratan lan tabur." Idi'na nasettu Puang Allah Ta'ala tau iya engkae maddennuang dangka-dangkangeng sibawa Puang Allah Ta'ala, na iyaro dangkangengnge de gaga laleng rugi, pasti saroki. Banyak membaca Al-Quran, banyak sholat, banyak sedekah, tidak akan rugi. Yang ada adalah untung, saroki. Narimakkuannanaro, kerjakan yang tiga ini, insya Allah menjadi pemberat timbangan kita di hari kemudian. Saya kira itu, Puang, saja yang bisa saya sampaikan. Mamuarero engka mo barakka'na, engka mo tengngerang, engka mo diamalkan, insya Allah menjadi amal jariah untuk kita semua. Dan yang paling penting adalah malam ini mancajiki seddi wenni ya engkae mabbarakka. Magi na mabbarakka? Nasabari kita datang berkumpul di tempat yang insya Allah, Allah suka suasananya. Kenapa? Kita sedang saling mengingatkan dalam hal agama. Sekian dan demikian, sebelum kita tutup, amanah dari keluarga untuk langsung berdoa. Saya mohon diaminkan, Puang, yang mungkin sepaham, yang tidak, ya, mari kita berdoa masing-masing sesuai cara dan teknik yang diajarkan oleh guru kita masing-masing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا تقبل دعاء إنك أنت الوهاب. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. صلى الله عليه، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sebelum saya tutup, napaseng ro mai to panritata riolo makkeda, ata tinulu moki millo doangengngi to riolota, nasaba pamale'na tu matti, yako idi mate, matinulu toi to rimunritta millo doangekki. Banyak orang sekarang itu enggan sekali mendoakan orang yang telah meninggal. Jangan hanya takziah, tapi sudah sholat, doakan orang tua, nenek, kakek, saudara-saudara kita, satu kampung kita, semuanya didoakan supaya matu ko mateki, to ribunritta nawaleki Puang Allah Ta'ala, orang juga mudah mendoakan kita. Kemudian, aja tokki nangka lupaiwi tuli mannia kirinangngi deceng rokka ri tau engkae nalele riolo. Balasannya nanti kita meninggal juga sering dikirimi kebaikan oleh orang-orang lain. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Kebaikan yang kita lakukan akan kembali kepada kita, begitu juga keburukan yang kita lakukan juga akan kembali kepada kita. Oleh sebab itu, kirimkan doa, maka kita juga akan dikirimi doa. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.